kos, bon, mi kier kuminsá na saludá Farah, saludá tur hende ku ta skuchando na e momentonan aki. Tur kos a kuminsá na aña 2012, kaminda ku mi mes mester a pasa den e parti di healing pa loke ta loke a pasa ku mi personalmente. Anto mi ta e sikólogo a bisa mi pa mi skirbi. Anto e nan a kuminsá skirbi. Anto mi ta ta kier sa mas pakiko, por ehèmpel den abusonan seksual ta pasa. Dikon? Anto mas i mas ku mi bai ta skirbiendo, buskando informashon, mas i mas mi a bin ripará ku hopi di nos muchanan, por ehèmpel, no sa ku nos tin derecho, no sa ku tin norma i balor. Hopi kos a bai pèrdí. Anto ora di nan mi a traha un buki. E buki ta aktualmente e ta kasi ful kla pa nos trese pa e muchanan. Pero di e buki aki, ora ku nos a hasi e presentashon na Minister Rocco Chong, anto el a aseptá pa nos hasi un series di dje. Anto esaki ta bai ta promé biaha ku nos ta bai tin un series di mucha, dus nos ta bai ta siñando nan nan derechonan, norma i balor, kiko ta negligensia, kiko ta abuso verbal, kiko ta abuso emoshonal, kiko ta, dus pa nan siña konosé nan kurpa. Abuso sexual, e parti importante di heal, dus pa bo cura, y pa ta herbenan di cambio, dus pa nos muchanan una bes nan sa e informacion, sa cu niun hende no mag di mishi cu nan, sa cu tin hende tey pa scucha nan, pasobra hopi biaha muchanan tin miedo pa papia, no, papia, conta bo storia, y asina pa bo por, dus pa nan tambe por wordo yuda. Etselin, abo ta traha ku mucha. Bo ta sinti ku muchanan falta hopi informashon. Bo ta haña mayornan ta guia nan yunan, pero bo ta haña tòg ku tin un bashí? Mi ta haña ku tòg hopi bia mayornan ta dependé di maestronan di skol pa siña nan yu. Dus, ah, nos ta baha nan na skol, anto e nan ta bai siña. Anto hopi di e enseñansanan aki ami ta haña ku mester kuminsá di kas. Dus por ehèmpel norma, balor, esei ta algu ku abo komo mayor por traspasá pa bo yu i asina pa e tambe forma su karakter. Pasobra hopi hende no sa no, ora un mucha dus ya, ora bo ta mucha te ora bo ta bin forma bo karakter. Anto ki bunita ta pa e mayornan ta parti di esaki, dus forma e mucha su karakter. Pero tambe bis'é ku tin derecho, dus tin hopi derechonan, 42 derecho di mucha, konta nan over esei. Dus mi ta haya ku hopi di nos muchanan, por ehèmpel e muchanan ku ta aktuando mes, hopi di nan no tabata sa hopi kos. I asina ta, bo sa, bo ta, mi ta ripará ora mi bai skolnan tambe, e kanshonnan ku jefrounan ta pidi mi semper ta over di bullying, nan ta pidi mi kanshonnan di starmento, nan ta pidi mi kanshonnan mas saka ultimo e ta mi kurpa. Dus bo ta ripará. Tin un tin un hopi pedido pa e tipo di cancionnan aki, pa tipo di informacionnan aki, paso sea cu e informacion t'ey, pero e ta mucho manera tabu ainda, dus hopi fuerte, pero e manera cu nos, pasobra mi ta papia, no ta ami so, nos ta un team, ta bay trece dilanti ta hopi suave y e mucha ta bay comprende na su nivel.